Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelas D3TT06A kelompok 5. Kami akan menjelaskan tugas besar mata kuliah Sistem Telekomunikasi dan Wireline tentang perancangan jaringan transmisi microwave menggunakan aplikasi Petlos 5.0. Perkenalkan, nama saya Muhammad Arya Siddiq, NIM 18201018. Perkenalkan, nama saya Bahtiar Wibisono, NIM 18201006. Perkenalkan, nama saya Indri Septianti, NIM 18201015. Saya Silvera Saheros, NIM 18201025. Di sini kita telah merancang sebuah jaringan transmisi microwave dengan site yang telah kita tentukan, yaitu site dari Institut Teknologi Telkom Purwokerto dan site Purbalingga. Di sini latitude-nya untuk IT Telkom Purwokerto yaitu 072605.67S dengan longitude 1091507.91E. Evaluasinya itu 68,8 meter. Kemudian untuk site Purbalingganya, latitude-nya 072419.00S dan longitude-nya 1092655.00E dengan elevation-nya 94,3 meter. Kemudian di sini kita masuk terrain data. Di sini untuk jarak dari IT Telkom Purwokerto menuju Purbalingga itu 21,9 km. Kemudian kita masuk ke transmission analysis. Di sini kita menggunakan frekuensi 15.000 MHz. Kita merancang antena di IT Telkom Purwokerto menggunakan model PE2.5/144B, antena diameter 0,76 meter, antena height 9,02 meter, antena gain 38,60 dBi, antena code 94883, antena 3 dB, bandwidth H 1,90 derajat, antena 3 dB, bandwidth E 1,90 derajat, true azimuth 87,32 derajat, vertical angle minus 1,70 E, strip 002 derajat, orientation loss 000 dB. Untuk site Purbalingga kita menggunakan antena model PE2.5 strip 144B, antena diameter 0,76 meter, antena height 5,00 meter, antena gain 38,60 dBi, antena code G4883, antena 3 dB, bandwidth H 1,90 derajat, antena 3 dB, bandwidth E 1,90 derajat, true azimuth 267,23 derajat, vertical angle minus 0,13 derajat, orientation loss 00 dB. Oke, kita lanjut ke menu transmission analysis. Di sini kita menggunakan antena dengan model radio untuk site IT Telkom Purwokerto dan Purbalingga, yaitu jenis antena Microstar MH152 dengan kode radio MIC MH15_4E1_K2 sama dengan site Purbalingga. Dan untuk TX Power itu untuk site IT Telkom Purwokerto
mendapat nilai 0,13 watt dan TX power dalam satuan dBm untuk site IT Telkom dan Purbalingga nilainya 21 dan RX threshold kriteria untuk site IT Telkom dan Purbalingga 1E strip 6BER dan untuk RX threshold level mendapatkan nilai min 90,50 dBm dengan bit per clock 222. Oke, kita lanjut ke bagian transmission line. Di sini untuk site IT Telkom Purwokerto dan site Purbalingga, TX line model yang dipakai yaitu LDF 1/50 dengan TX line length yaitu 15 meter untuk IT Telkom Purwokerto dan untuk site Purbalingga yaitu 10 meter dan TX line unit loss dalam satuan dB per 100 meter untuk site IT Telkom Purwokerto 66,68 sama dengan site Purbalingga dan TX line loss dB yaitu 10 dB untuk site IT Telkom Purwokerto dan Purbalingga 6,67 dB dan untuk konektor loss masing-masing site mendapat nilai 2 dB. Selanjutnya untuk redaman hujannya kita dengan rain calculation on patch center latitude 07251233S, terus patch center longitude 1092101.46E dengan frekuensi 15.000 MHz dengan polarisasi vertikal dengan rain rate data source itu RP.837 3 database dengan RP 0,01%. Nah, terus RP 0,01% dengan file 145 dan rain filenya itu p.rai, terus rain region itu region P. Kemudian kita akan melihat pancaran dari antenanya ya. Kita lihat dari sini terdapat beberapa pantulan gelombangnya, tetapi tidak terlalu mengganggu untuk gelombangnya sampai ke tiap site.